Enwe bia etwemu na Japido ewo pandaimen sinimu wo northern region ena womo eje enipa ekuo bia na wonfri Tadando to mu ewo kuro mu oma wawa womo ho womo di dwa mo ye bibia ebomu na sese no kuro ni mienu nyina no wo bia enyini nti ye wo se school ho nsam so ekona nimu to womo akasa bossisi bi cheche nkura na de na ba bia school na kona nimu no nkura na doso ti wo se aban so agitum no si school dan edema womo na no ne yakosi ewo Tadando ena Japido fozo zo womo mpene china fi so womo na je womo ti adane manso ewo wontem a Adom Kasee ede akire etwaso Pandai district kroi emua na womo ete Tadando na sakro mienu yi womo wofakon sakro mienu yi ka kwan ene da womo entem enam se suku eni kro mienu yi mu yi enam so omanfo ete kro mienu yi mu yi aya na womo ekope etichafo na womo abekire won ma ade enam se womo ekoso ewo kromo wa enkwadai ade chi ade sebia no womo do suntinu enam so ama ban no ede nema gu akwam so besi suku ede ama krom yenu yi na boa wonomu emamu adesua krom yenu yi nina agitum se suku yi ayade a ebeboa wonomamu adesua nanso mentimu wase eba womu emienu ntem enam se na obia pese suku dan no empatemu a womu ewomu no. Japido wanted the school to be in their land because they claim they were here before Tadando settlers came, and when that wasn't done they refused to bring their children to the school. I think if we meet the community elders, we may get the reasons from the horse's own mouth. Abano enshishe munu wohu se kro baako de emofra womo ewo ho no edoso esine kro baako kra ye ka ho asemi a womo mofra edoso no eye Tadando ne ho anaban ekosi suku yi ewo nanso womanfo a womo Japido se womo ekoko apai enam se aban no akosi suku ama wonmu enuamu a suku no ama honti no enya de a womo bema womo emamo akosuku ewo Tadando we enam so ema Joy News in Central ni Jojo Kobina eni opini baako a wo Tadando ka jo Samuel etwetwe ho nkomo no mo say school am eba bi Tadando no nti mo na ye mpanyifo mo na di kan betena aha nti mo makwan se o ma je mo kura de den ade aba etan na ha nti ti sa de mo ye den o mo mba nti nti na mo mba e Ashase no womanfo a wo Tadando etiase se suku yi enka wom ensi ewo Japido nanso enam se enkwada dodo ewo Tadando ntino na wo se aban ni so edi ni hihye eso ti director wo Pandai no waba aba frɛ mo se ti sade enka en fresh school se Japido ni Tadando primary school na first school ye de ensi fimfim nti wo se Japido ko mo pese mo frɛ school se Japido primary school nya din nti me se ade nti mo first school no Japido Tadando ndi hia school asa na yere na hia ye school no wa Japido a yetar no fo yebekọ ha ye enam se womanfo wo Japido enya suku yi ewo mo mpatam ntino wone ema wone emamo enko Tadando suku yi bi nti wone ema wone mamo enante beye 10 kilometers kwan tintin na wone mamo akosuku. My parents told me I'm not going to Tadando, I'm going to Balai, but the time in school here, in school Tadando, the fight, she told me to go to Balai. Do you want to go to Tadando? No. Why? Because of fight. The 5 o'clock we wake up and go to Balai. It's too far. What time did you leave the house? 5 o'clock. What time did you get to school? 7 o'clock. 7 o'clock? Yes. So you are tired? Yes. When they born me, my parents said that we should not go there to school. That's why we are not going there. So why are you not going to the next school? My father told me that they were fighting, that I couldn't go to their school. Enuntino Joy News in Central ni ebisa Japido awofo a womo se di nti na womo ema wono mamu yi enante kwan tintin sei a Tadando suku ewo ho a womo ema womo enko yam pese yan kwaskunu da kro Adam mukra be muko school an ewo nyumbo eni balai eho wa ewa nti mbi so ekopa nai
Nse ahawa omunante ko. Muko onyumbo. Ene balai. Emofra ye kan wo ho asem yi enam se ekwan no ewa edemom ansa no wo akọ school ntino emofra etenatena wa kopim se wo benyi kakra ansa na wo etimi anante akokwan tintin no makọ school se babia amusi school no ya mpese school no ngira ho aha na ya register sa school one no musi omo eye nimpa don chen se yesa na abenso ejetum se nko mo beye bribia omofie population se omo se omo kire sa se population omo de yade se omo don se chair awofo no ma womo Japido edito yensentro ni nanim se ansa na womo ebema wono mamo akọ school no gise aban empenifo ebesi school dan ni bi ewo womo nso empatemu wo ansa na wono ma no etimi akobi na school a womo hwe anim no enye junior high school ne aban ediba pataye na yenso ya ne agi no nka odi JSS ba ha na omo ba siawe na omo asesi na ya ne ahu se Jesus ebesi Japido a yebekọ ho sese de aduru ne se koba ne se aban no eche ansa no wasi junior high school ibi ama womanfo a womo Japido a na akamia ye se enkwada a womo ewo Japido no womo bekọ so anante 10 kilometers ekwan tintin ansa na womo enya school akosua de